súper difícil quitándote una facultad, o sea, esto, en este caso, el ver. Entonces, en realidad, en este poco tiempo sí tienes que usar tus otros sentidos para poder no chocarte con obstáculos, con la gente, etcétera, donde empiezas a sentir y a interactuar con el mundo de otra forma. Entonces, creo que el mayor impedimento que tuve por el momento fue el ruido. Entonces es como que te desconcierta un poco, bueno, no un poco, bastante. Eso podría ser. O sea, es la... O sea, la dificultad de no ver nada y de estar en una oscuridad tremenda y no saber qué pasa, o sea, qué hay al frente tuyo. Esa desesperación se siente. ¿Y ambos sintieron en algún punto que sus sentidos quizás se agudizaron o algo por el estilo? Mis manos. ¿Hermanos? Quiero saber qué toco. ¿Y quizás sintieron algún tipo de miedo, temor, algo así, en algún punto de recorrido? Sí, que me choca con alguna cosa. Creo que más fuerte es la soledad también. Ya, la soledad. En un punto te sientes, o sea, por eso preguntaba cada rato si seguían ahí. Ah, ya, perfecto. Y, por ejemplo, hubieron puntos donde personas les habían tocado y eso. ¿Cómo sintieron esa sensación cuando las personas les tocaron? Y no sabían quién era. Ajá. Chutas de eso, pues. Claro, no. O sea, hasta alguna forma de estarse burlando de vos. En realidad, no, sí. Ya. Muchas gracias, compañeros. Ya verán, ahorita les vamos a hacer un juego, no se saquen todavía. No. Verán, es como un juego que tienen, si escuchan, ¿verdad? Tienen que encontrar la pelota. Verán, ¿vale? Voy a mover la pelota y ustedes tienen que saber a dónde vaya. ¿Dónde está? Dale, encuentra. ¿Todos o qué? Todos, sí, todos. Intenten encontrar la pelota. Ay, perdón. Muévete, pues. Ya la encontré, zapa de... Cuidado. Sale aquí, güey. Ya cayó la pelota, tienen que ir sobre dónde cayó. ¿Cómo sale? Ya, perfecto. Ya lo encontró. Ya lo encontró. Ya no podemos quitar. Ya, sí. Ay, yo. ¿Qué me gané? ¿Quieres ganar? Ya, ahora aquí también, ¿cómo sintieron esto de el baloncito pues que jugaba con ustedes, del ruido? Ahora ya no había otro ruido más del balón que les estuviera impidiendo concentrarse. O sea, chuta, como digo, creo que los sentidos empiezan a agudizar la plena. Entonces, viendo, chuta, vos no te preocupas ni siquiera de lo que suena. Pero cuando estás ciego, ya te preocupas de todo, hasta de lo que sientes. Yo le coger la pelota. Sí, pero se escuchaba todo así. Se te agudiza el oído, ¿verdad? Ya. ¿Y usted, compañero? Igual, se te agudizan los sentidos, comienzas a prestarle más atención a lo que sería el oído y también el tacto, porque ahorita tenemos cosas con las que nos podemos chocar y estábamos, creo que, tratando de sentir, perdón, ¿te escuchas? Ya. Buenos días, estudiantes. Soy la profesora Paulina Palacios y ahora vamos a hacer un ejercicio de intentar explicarles algunas pautas que además solo tengo apoyo gráfico y es un poco de las cosas que nos estamos planteando hacer con ustedes que no ven, porque normalmente nos parece que es tan evidenciable un tema como el que les voy a abordar hoy, que es el de la geopolítica. Les voy a poner realmente más para mi apoyo que para el de ustedes, que no pueden ver. He planteado este corto lazo, geopolítica y acuerdo comercial. ¿Pregunta? Pero sigue sin estar muy convencido. ¿Listo? Pueden retirarse las ventas. ¿Perdón? Pueden retirarse las ventas. Queremos saber qué tal, cómo sintieron la clase sobre todo, sus sensaciones, sus emociones,
¿Qué les transmitió? ¿Lograron entender lo más importante? ¿Lograron entender la clase que impartió la profesora? ¿Qué se les hizo difícil? ¿Qué se les hizo fácil? Empecemos por acá. O sea, sí entendí bastante la clase, inclusive como que mi imaginación de lo que decía la profe sí iba más allá y me daba más dudas y quería preguntar y quería preguntar. Pues a mí sí se me agudizaron los sentidos, olfato, oído, hasta tacto. Es como que tener dos momentos en el que si es que no presto atención, por el mismo hecho de que tengo cerrados los ojos es como que hasta me da sueño, pero mientras presto atención por el oído y escucho a la profe, estoy imaginándome y estoy, o sea, yo mismo dándome una ayuda para poder entender lo que trata de decir y analizo cada palabra para saber de qué se trata el tema. O sea, sí entendí más o menos el tema, pero la verdad me estaba concentrando más en lo que estaba oscura, así, como que no me concentraba muy bien en la profesora. O sea, el hecho de tener los ojos vendados te impidió concentrarte del todo. O sea, tenemos el recurso didáctico de las diapositivas, que creo fue intencional, entonces para una persona no vidente en realidad eso es nulo. Yo la verdad me concentré muchísimo más y puse más atención que lo que normalmente pongo en clase. De por sí ya tengo el oído agudo, entonces no tanto. Yo sí logré comprender bien el tema e incluso me pareció que pude concentrarme más, porque al mantener los ojos cerrados solamente utilizaba mi oído y podía escuchar de mejor manera que aunque estuviera viendo. Sentí que me concentré más, comprendí más. Sí se agudizaron mis sentidos. Lo que se me complicó fue la cuestión de la ubicación espacial. Es bien complicado.